Peb tug hluas nkauj zoo nkauj kawg tom no na. Hnub no peb tuaj mus ua fij na, peb muaj rau leej tuaj mus ua nam no ne yom, los luag hais tias mus thaij duab. Peb tus phab ej thaij duab yog tus no, peb lub koob thaij. Ntawm no lawm tod tseem muaj cov tsev hauv dej no ntau ntawm no lawm tod. Tsom yees no mas yog lub tim no mas nws thiaj yees siv tau na. Ib pliag thaij hauv dej thaij hauv no los? No ua ib keem hauv ntej tso xwb. Koj, plaub tug ntej. Phem, wb ntsia nej sib hlub na. Peb tab tom sab sim os npaj cov puas dej no peb yuav ua movie nyob rau ntawm no na yom. Kuv tso ib tug ntxhw tso peb txhua leej txhua tus tau pom hais tias tus no mas zoo nkauj tshaj plaws thiab loj kawg. Zoo nkaus li ib tug ntxhw tiag tiag, nws ob tug kub no. Hnyav kawg li lauj, tsuaj kawg kiag li thiab. Peb tab tom sab sim yuav ua fij tam sim no. Koj kwv sawv ntawm tus no xwb, nkawd haj lawv zaum tag na, koj sawv xwb no na. Peb tus phab ej, tus peb tus yawg hlob phab ej na. Zoo nkauj kawg. Yog kuv lam ib yam tau mas no ib yam mas au hành động yog.